Governu aprova ona lei kontrolu tabaku, hodi bandu promosaun no publisidade fuma tabaku iha fatin públiku. Publikasaun relatóriu monitorizasaun bandu promosaun publisidade patrosíniu ba tabaku no fatin públiku bandu fuma ne'e hala'o iha Salaun Esperansa, loron 27 fulan Janeiru tinan 2023. Koordenadór ANCT, Manuel Isaac Abesi hateten, hafoin tinan hitu governu aprova lei rejime kontrolu tabaku númeru 13, tinan 2016, ka tinan hitu ANCT iha asaun ida atu halo monitorizasaun no halo survey hodi halo fila fali performansia husi implementasaun lei kontrolu tabaku ne'e iha territóriu tomak. No sei foti variavel rua hanesan bandu promosaun publisidade no patrosíniu sira no tabaku indústria, no mós atu haree ba fatin públiku bandu fuma. Governu aprova lei, ita-nia Estadu Timor-Leste aprova lei kontrolu tabaku, rejime kontrolu tabaku númeru 14 2016. Hafoin de tinan hitu, ANCT iha foti asaun ida atu halo monitorizasaun ou halo survey para atu haree fila fali performansia husi implementasaun lei kontrolu tabaku ne'e rasik iha territóriu Timor laran tomak. No ita foti variavel rua, ida ita haree liu ba bandu promosaun, publisidade no patrosíniu sira husi tabaku indústria, no mós ida ita haree kona-ba fatin públiku bandu fuma. Iha ne'e ita haree ba fatin públiku bandu fuma nian baze ba Dekretu-Lei númeru 5, Dekretu-Lei kontrolu tabaku artigu 5, artigu 6 no artigu 7 ninian. Iha ne'e amostra ne'ebé mak ita hetan husi munisípiu sira ne'ebé ita bá survey hamutuk iha 1051 amostra ne'ebé ita hetan. Husi 1051 amostra ne'e ita haree katak fatin públiku hamutuk 78% mak seidauk utiliza sinalizasaun bandu fuma iha fatin públiku sira ne'ebé maka lei ne'e rasik, artigu 5 hatete bandu atu labele fuma iha ne'ebá. Maka hanesan edifísiu públiku sira, estabelesimentu saúde sira, estabelesimentu edukasionál sira, estabelesimentu desportu sira, no sira seluk tan. Ne'ebé ke artigu 5 bandu atu labele fuma iha ne'ebá. Nia mós dehan, husi fatin públiku sira, pursentu 78 mak seidauk iha sinalizasaun fuma, no iha de'it pursentu 22 mak iha fatin públiku bandu fuma. Maibé maioria mai husi fatin saúde sira mak iha sinalizasaun bandu fuma. No iha fatin públiku sira-ne'e sei iha fumadór sira. Fatin balu iha ona bandu fuma, maibé prezensa fumadór iha fatin públiku atu fuma ne'e iha pursentu 98. 78% mak seidauk iha sinalizasaun bandu fuma, no iha de'it 22% husi fatin públiku sira mak iha bandu fuma, maibé maioria ne'e mai husi fatin saúde sira maka iha sinalizasaun bandu fuma. No husi ida-ne'e, ita haree katak iha fatin públiku sira sei iha prezensa fumadór sira. Mezmu ke iha fatin balu iha sinalizasaun bandu fuma ona. Partisipa iha workshop publikasaun relatóriu monitorizasaun ne'e, reprezentante Polísia Nasionál Timor-Leste, Diretór Nasionál Kontrolu Tabaku, estudante husi Universidade UNITAL, UNDIL, UNPAZ no partisipante sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.